Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain, wa ba'd. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa berekatuh. Mo phralen, mi phen, ko dini Allaheskoro dželle ve ala, koristin toro dživdipe pred te avel toro meribe. Toro dživdipe tano momenti kote so trebela te sadine, za da palo toro meribe te džanine odova so ka sadine. Akaja dunja tani kerdi za da o manuš late ibadeti te kerel, hem ko jevmul ahir te dobinel i pridobivka taro Allahi subhanehu ve teala. Mo phralen, mi phen, isi but manuša kola soj tane mule, ama lengere delja tane panda vredna hem dživde. Hem isi manuša maškar amende kola soj tane momentalno dživde, ama lengere delja tane mule. Sebepi deka nane len nisavo fajde karši ko Allah subhanehu ve teala. Baš agjaar sar so Allahi subhanehu ve teala vakerela, za da ma te ovel amenge kasno, hem ma te ova taro adala manuša kola so ki krajka pal poro meribe ka vakeren: Ja Rabbi, iran amen ki dunja, za da te šaj te kera šuže delja. Pa o Allah subhanehu ve teala ka vakerel: حتى إذا ما جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Hem ola palo dova koga ka avel lenge o meribe, pa ka vakeren: Ja Rabbi, iran amen, ker amen te ova palem dživde. Ama dali o Allah subhanehu ve teala ka iranel amen čačipaske palem taro mule? Sarine džanea deka odova našti te ovel. Sebepi deka o meribe tano momenti kote so e manuše odvinela le tari akaja dunja, hem ingarela le ko Allah subhanehu ve teala. Za da ma te ovel amenge but kasno te koristina amaro dživdipe, pred te avel amaro meribe. Ve sallallahu alejhi ve sellem.